Анда дютағы үлеті соғы болутын көміскел күні нетінен амматағы үлелер болу кейіне недел ұстата ағаға саң күндерін терер. Манна олықты оқтыр кылғыз бол жоқты қанал үйректері қанына үлеместеті барын көрен істен барылыр. Итені тұсылақ программаларға қайда күттірге бе жылытын теренерге сүбе амағылылыр. Анда ютағы үлеті соғы болутын көміскел күнін чәрчетінен амматағы үлелер болу кейіне қасылайы арас қайыз қалақ тәрәхінлері ұйдар. Быйыл кейін аға саан күннерін терейен кығылғалақ бапростарынан олықтауқтырға сүйбема берді. Аммалықтауғы Ие Григорьева бұқығын кейіннәңе урбан курсу көр өрінен бәйе жылатын тәріммет. Хебекке үйіннерін мен расадаламын онына жоңын әйдене аттын тұғыр көмеліғақ болым деймін. Қанны да хебекке тұламмат, мені жылалақ курсу көр өрінеммет жөбайтық бияға көмебе ғотын белбеттірі. Күн бүгін үлелеғ болу кенігер 370 кейі ұчокқа тұрар. Онтан сүрбе ғыға дробиларынан қайчықтағы жон. Кенілерге анал программы чәрчетінен үле болалыларығыр субсидия көрілілен білеген қаздайын білет үле местетін доғы бардаста. Бұл программа чәрчетінен Сомарсын тұйқа айсыматын производственной кооператива доғы бар түрісті 350 үле ғалар. Манна то субсидия көрілілер бұл үле местетін тірейіге арабада дачелға ден бастыр группалаған білеті үле ғалар болағана сүйсуан тұхынча. Аға сан күннерігер орион дәрілділері 6-онча үле местетін нәхіліне болғымды тұғар тұғардылар. Итинне кин оскола голорун кытта сайынгы кемгүлөлөргө кепсетиген либет тагыктыра. Ого үлөтүгөр материалдык поддержка бут суммата үрдете. Ол курдук тыгынча мех агым бесок кой поллагана билин 2 тыгынча мех болла. Телтидер бер трехнерин нәхилене сәрген көхтөхтү кыттар. Кылгыз болжоктоо анал үрөктөргө өрөнөн бэйжелатын теремми жон агыяга сохтар. Лия Станиславская, Павел Пахомов, Рустам Пудов, Саха телебидниете, Амма.